Kuɔl Jiak malɛ. Cuɔl. Cuɔl. Malɛ. Cɛ nɛr kɛ malɛ nɛ da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ guɛy ŋa̱t tɔ nyuɔrɛ kɛ mal biarɛ kɛ mal. Biarɛ kɛ mal, biarɛ cɛ rɔ bi la moc kɛ dit. Ɛ ruac mi tɔt mi cɛ mi nööŋä ni. Nɛy da̱ŋ rɛw. Cɛ nɛr kɛ malɛ. Yes, malɛ, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mɛl wäl malɛ. Malɛ. Ci nɛr kɛ malɛ. Ɛ yɛ liɛp amat yɛ nɛy tin a diaal. Bɛ ŋa jak kɔ bä ram mɔ idiet walɛ. Mɛ cia jäny thilɛ nɛy ti bäk rɛy. Walɛ cäŋ Kuɔth. Happy Sabbath kä nɛy diaal ci pal. Nɛy ci wä luaak Kuɔth malɛ. Cɛ nɛr yɛn diaal. Okay. Malɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Hi dear, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tut Osman ci pal malɛ. Inɛr kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Oh, brother Lul malɛ. Lul tɔ Lul mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ dear malɛ. Ci bɛ rɛy kɛ pɛk wala wa ji̱n inɛr kɛ jɔak kan ji̱ mɛ inɛr. Ram mɛ ci rɔɔdɛ gɔ̱r happy happy, ji̱n happy happy ciɛ ji̱n, I think ji̱n happy happy malɛ, happy happy. Okay, what malɛ, malɛ. Wa duɔth. Mal mi gɔaa. Bia rɛy kɛ mal nɛy diaal in kɔn in guɛy kɛ ŋa̱kɛn. Okay. Cia la nɛy da̱ŋ wäl rɛw. Ŋuan yɛn nɛy diaal tɔ ci ben tɔ luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn. Guɛy jɛ ti na tɔ busy ni, ciɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ ŋa̱t ni. Ba rar kɛ message nan cia liŋ kä nyamanda ni Ruth Nyalel, ba bɛ luɔ̱c ni jɛ kɔn kɔn Nuer community. Ci message ma cɛ nɛ jiɛ, kɛ tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Ya brother Mayen Tot. Man mi gɔaa ci nɛr kɛ malɛ. Malɛ. Plus, kumɛ South Sudan kä bɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ caap kä Junub. Ruacɛ kɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Nuääri ti te rɛy dhɔaar kä Juba. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Kiir Biɛl malɛ. Malɛ ci nɛr kɛ malɛ. Ruacɛ kɛ gaat tin kɔn in te rɛy dhɔaar kä Junub kɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa gɔaa bä yɛ lan ɛmɛ gɔaa kumɛ Junub Sudan kä bɛ na. Ba tok kɛ ruac in cial than ɛ cial liŋ kä Ruth Nyalel in nɛy diaal kɔn in liŋ kɛ thun in ti gööl. Ɛ jɔmɛ wä kä nɛy diaal kɔn in thil liŋ kɛ thun in ti gööl. Ruac in an cial ɛn ca lat ɛ Ruth Nyalel, message in an ɛ kam kɛ yɛ. Kam ɛ jɛ kɔn diaal ko kɔn in diaal kɔn tin ruac kɛ thok ɛmɛ thil ɛ kɔn ram mi thil kä sijin. Pal nɛ ji̱ thiec jiɛɛn tin kɔn in ca yiɛn kɛɛl kɛ gua̱ndan ni gar, tin yian kɛ kɛɛl kɛ gua̱ndan ni Gar Macar. But tɔ kɔn kɛ ji̱ kiɛn ti gööl ti ca yiɛn. Kä kɛn ji̱ kiɛn ti gööl tɔn täämɛ, tɛkɛ gua̱a̱m naŋ kä thi̱n ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ mi ci gaak ni jɛn kɛ raan, ciɛ tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ mi ci raan ciɛ guäyäkä, ciɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ ram mi ca yiɛn mi dɔ̱ŋ mi tɛkɛ mi ca lɛl gölä kä tin diaal in jiet ti la yian kä naŋ kɛ kɛ. Rɛy dho̱ri kɔn diaal kɔn te city ni kɔn tin ti cieŋ kɔn kɛ. Ni kä Warap, Rɛy dhɔran kä Unity State nɛy diaal kɔn te kä Malakal, nɛy tin te kä Jonglei Bor, ama nɛy diaal kɔn te kä Juba. Kä nɛy ti tɔ̱ ca kä ko̱r lɛk ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛn täämɛ la wä kɛ kä nɛy ti kɔn wä ko̱r kä Akobo. Kuala lar kɔn läär inɛ mi ti kɛ ran wä mi te kä thi̱ji̱n mi ŋäc yi ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëëk kɛ luk duundɛ ɣöö jɛn ka̱n kuɔm lia̱a̱. Kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛ kɛ nɛy ti kɔn ca moc kɛ mäc ɛn täämɛ kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö kɛ naŋ kɛ naŋ kɛ ko̱r. Bi tekɛ ŋäc mi gɔaa ɣöö mi tekɛ raan mi li̱i̱ bi ni jɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba lony kɛ ni̱n te wee kɛ ben tɔ̱. A biɛ ŋäc gɔaa ɣöö mi wee wä luny jɔw ɛ bi luny jɔw. Okay. Kä mi wee wä gɔaa wee thi̱n ɔn täämɛ naŋ kɛ kɛ ko̱r kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ thil dee. Ca lar nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gi̱eŋni ɣöö kɛn dee ni kɔn i̱ cɔal kɛ dee ni Jinub Sudan. Tëë kɔn tëë jiɛc kä Pajut kɛ tëë jiɛc kä Waat kɛ tëë jiɛc dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Amäni tëë diaal tëë kɔn ɛ yi kään cäŋ ɛ dan ko̱ jɛn ɛn ko̱r mëë dan ɛ tuɔk ɛ jɛ ko̱r Köpɛ. Ɛn ɣöö ba Köpɛ ba kulɛ nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛ cɛ kɔn nyieny kɛ date 11. Nɛy tëë kɔn ɛ ca rɔ bar kɛ wäär kɛ date 11. Tëë ci wä la wä ci wä dhɔr mi cɔal ɛ Greater Pibor. So kä nɛy tëë kɔn ɛ tëë jiɛc kä Pajut kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ jiɛc kä Waat cikɛ wä lo̱k ɛ tämɛ kɛ ɣöö kɛn bikɛ luny rɛy lɔ̱kä. So cɛ kumɛ cɛ wi̱cdɛ cɛ ga̱a̱c ɛ ɣöö jɛn bɛ ŋu lɛl. A cɛ car ɛ ɣöö jɛn bɛ gaat tin kɔn ɛ te kä thi̱jiɛn ɛ bɛ kä naŋ. Kuakɛ la lar ɛ yɛ lär. Ɛn ɣöö mi ti kɛ gat mi te kä thi̱jiɛn whether kua gat nyaal ciɛ wut. Kä nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ mɛ ca kä kɔl kɛl kɛn diaal ca kä moc kɛ moc kɛ ɣöö bikɛ wä ko̱r. So lär ɛmɛ a wëë kä kɔn kä community dan kɔn nɛy ti naath diaal ɛn ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit thilɛ gua̱a̱th mi cɛ kɛ tha̱a̱r ɛ lät thi̱n. Kɛ nɛy tëë kɔn nɛy ca yiɛn kä baŋ kɛn diaal ɛn tämɛ ram mi ca ram mi ka̱n kuɔm lia̱a̱ ɛ dee lony. Dɔ̱ŋ ca kum ni jɛ kɛ päth mi cɛ päth kɛ cɛ kä ŋa̱rɛ yɛ ka̱n ɛ lony ba naŋ ko̱r. Mi wa wä kään ba wa kuɔthdɛ kä wa wä nä bi cuɔ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci Salva cɛ raan cɛ nä. Lär nɛy ni yɛ lär yɛn nɛy diaal ɛ kɔ̱kiɛn tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ nath. Ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa nɔ kä reason ɛ kap kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ce̱tkɛ mëë ca kɔn ɛ kɛ ni̱n mac tëë kɔn kɛ nɛy tëë diaal dee kɔn tëë wëë rɛy lɔɔkä ri̱wdiɛn diaal ɛ ŋuan ɛ kɛn kɛ ji̱ thi̱jiɛn. Canɛ ŋa̱c ni rɛn ɛ ɣöö ca nɛy ti cɔp kɛ 700 ca kɛ ka̱m raar kä thi̱jiɛn. Mëë ca ka̱m raar nɛy tëë diaal ɛ tɔ̱ kɛ nɛy tëë tɔ̱ thil gua̱rdiɛn mi cikɛ wä thi̱n ka̱n kɛ lony ji̱kiɛn cikɛ wä. Mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ ɣöö ɛn tämɛ käpɛ nɛn ɛ kap kɛ ni naath ɛ kɛn leny kɛ gaat nuääri kɛn kä thukni. Dee yɛ jiök ɣöö yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱r la nhɔk yɛn ɣöö bia nyuɔ̱r gua̱a̱th kɛl kä bia rɔ duɔl kä Jubɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn te kä Jubɛ leny kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn mi la jäl i̱ tɛkɛ gua̱a̱th ti la wi̱i̱ jäl thi̱n. Lɛl ɛ jäl lɛl ɛ jäl ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ mäni mi ci dee Salva cɛ ka̱c raar. Kɛ ɣöö te min ca cäpɛ kɛn mi ca ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ca yɛ nɛn ala ɣöö nyuur yɛn jäl kɛ kɛ bieyni ti la bieyni kun bieyni caap ciɛ dee mi ŋa̱c ɣöö kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ go̱o̱r kɛ jɛ wä ba na ba kä käp la ba bä rɛn ni yɛ tini ba yɛ naŋ. Cia thar kä duɔ̱ɔ̱r cia yɛ ŋa̱c cikɛ jäl kɛ ma̱ckiɛn kä cikɛ jäl kɛ ka̱kini. La jäl kɛ kɛ normal clothes in kɔn in cieŋ yɛn kɛ bia ŋa̱c ni ɣöö kɛ nɛy ti mäthni kɛn kɛ ca yɛ mi̱th kɛ kɛɛl kɛ yɛ. And then mi ca yɛ nɛn ala ɣöö tɛkɛ gua̱a̱th mi tekɛ nɛy ti ŋuan ba yɛ käp ɛ kɛn ba yɛ naŋ. Ku lɛr ɛmɛ lɛ wä kä yɛn nɛy ti kɔn tin ŋuɔ̱t raar. Ɛ ɣöö yɛn cieŋ ti raan kɛ business mi lätdɛ. Dee yɛn lɛl mi ti kɛ dukan mi lätdi thi̱n. Deri lɛ jani ciek kɛ ɣöö deri lɛ wä lät thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn kap kɛ ni ŋuɛ̈tni tämɛ känɛ ni jɔc ɣöö ba män ba kɛ käp ɛ kɛn. So dee lɛ wä ni män kä lätni tin kɔk lät ti kɔ̱kiɛn ti kɔn ti la ciek kɛ lät thukni. Bi la ɣöö gua̱th ca̱cni ti kɔn la nyuur yɛn thi̱n. Derɛ ɣɔn ɛn ɣöö jɛn derɛ ca̱cni derɛ ma̱thdiɛn derɛ la ka̱p cuɔ̱ŋ jɛn wä kɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. So ruac ɛmɛ jɛn an ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bä la̱r kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ naath ciɛ nɛy ti kɔn la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ɣöö min te rɛy wec kä South Sudan tɛɛkɛ ram ba käp kä ram mɔ dɔ̱ŋ cɛ mät kɛ kɛ nɛy te tɔ̱. Nɛy ti ŋuan kɛnɛ tämɛ cikɛ li̱w kä Junub kä li̱w kɛ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ka̱p kɛ na kä Malakal puath kɛ gaat ti tiɛɛni kɛn, ka̱p kɛ na kä Unity State puath kɛ gaat ti tiɛɛni kɛn, ka̱p kɛ na kä Jonglei kä ka̱p kɛ na bä rɛy rɛ̈k kä Jubɛ. La pek kɛ kɛ ram mi ca käp ɛ kɛn ciek kɛ nɛy ti kulɛ wä ko̱o̱r kɛ ji̱ kuec muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ci naan ci tɔ̱ɔ̱n nɛɛkiɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci kumɛ Jinub Sudan ciɛ gaat ja̱a̱ni diaal cikɛ lo̱k kɛ lia̱a̱. Cikɛ lo̱k kɛ lia̱a̱ a jɛn nan a kuɛl a nɛn ca ko̱r ca nyɔl ti dee wurɛ mi cɔal kɛ wurɛ cɔal kɛ Wulony. Kɛ ɣöö bɛ gaat tiat tin kɔn in cɔal kɛ Agwelek bɛ kɛ kulɛ naŋ bɛ kɛ luɔ̱c kä Köpɛ. Mi wëë tekɛ nɛy ti wa thuu ba gaat tɛth ba wä thunikɛ. Ci gaat ja̱a̱ni diaal tin kɔn te kɛɛl kɛ kɛ tëë ti kä Malual cia̱a̱t ti liŋ yɛn kɛ cikɛ rɔ̱diɛn wä kual. Cikɛ rɔ̱diɛn wä kual ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca rɔ wä nyɔk kɛ mi wa rɔ̱diɛn ri̱t lo̱k kɛ wä ko̱o̱r ɛ kɛn. Kɛn gaat kɔn go̱o̱r kɛ dee wä li̱w ɛn tämɛ kɛ gaat Mɔrleni kɛ gaat tɛth. Pla gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca käp ɛ kɛn kɛ buɔ̱m kɛ kɛn nɛy ti kɔn wä li̱w. Cu gat ja̱a̱n diaal kɔn jɔc kä kumɛ tin lo̱k kɛ jɛ ɣöö jɛn ba duniɛn ba ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ɛn lia̱a̱ cɛ di̱t. Kä cɛ di̱t gua̱thni diaal. Ni kä Pajut amäni Waat amäni ko̱rɛ dan ɛ ba bä tɛr kä Akobo cäŋ i̱. Cɛ tekɛ ja̱a̱ŋ di cɛ näk an ca guiyɛ kɛn ɣöö riɛk. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ nɛy di gaŋ kɛ rɔ̱ kɛ kɛ. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ yɛn caap Jinub Sudan tin kɔn i̱ cɔal kɛ Nuäär ti ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ rɛy wec kä Jubɛ. A jɛn ca bä la̱r kɛ kɛn ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ täämɛ. Min cia liŋ ɣöö tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä Lil Kuaŋɔlɛ. Ciek Greater Pibor Administrative Area. A jɛn thar kä mi ciek kɛn ɛmɛ ca lar ɣöö ca rɔ duay mɛy, but ŋot ɛ ciek clear. Ca lar ɣöö ca rɔ duay mac kä mi duay kɛ rɔ mac jɛ wa ci gaat ja̱a̱n rɔɔdiɛn kual, gaat ja̱a̱n ca rɔɔdiɛn kual. Cikɛ jiɛɛn la ɣöö kɛn cikɛn tɛk cɛ rɔ kiɛn cɔ̱n cikɛ jiɛɛn ca rɔɔdiɛn kual. Ca gaat in kɔn cɔal kɛ gaat Murleni kuakɛ lɛ käpɛ kɛn by force. A wa ci gaat Murleni ca mac ca cuɔ yɔt ɛ kɛn according to news ti kɔn ca nöŋ ɛnɛ kɔn ɛn ɛ ti kɔn ruac kä ŋa̱t kä gua̱n nan tuɔɔk duɔr ci. But ŋot ɛ ciɛ clear. Ani ni ɛn thar kä mi ciɛ kɛ ɣöö nɔ. So ti ti kɛn kɔn ɛn dee go̱r ɛ ɣöö dee kam yɛ yɛn ɛ ti kɔn ti gua̱a̱th mɛ kä ti guiy kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn la rɔ rɛ dhɔran. Information ama kamɛ ni jɛ kɔn ni tin diaal kɔn tekɛ gaat ti kä sɛ jiɛni. Ɣöö mi ti kɛ gat mi tekɛ sɛ jiɛn cuɛ wi̱c thi̱n ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ci Salva Kiir mɛ ɛn ti cɛ ŋu lɛl. Cɛ wi̱c ɛ luɔc thi̱n kɛ ɣöö jɛn ci Jinubin cikɛ lo̱k kɛ lia̱a̱, especially nɛ kiɛn i̱ ja̱a̱ŋ cikɛ lo̱k kɛ lia̱a̱. Kualɛ go̱r bi gaat Jinubin ti kɔ̱kiɛn bikɛ li̱w. Ɛ jɛn capä ca lɛl kɛn kä jɛ reason wa naŋ ni wur mi cɔal kɛ Wuluny, ca Wuluny moc kɛ kum yio̱o̱ni kɛ Wuluny. Bieth nɛ dee ɣɛ duŋ yio̱o̱ni. Cɛ gaat tɛ̈t tin kɔn te kɛɛl kɛ jɛ ti la dee ni kɛ ti a gɔlɛ cɛ kɛ wä nyɔk kɛ ma kɔɔlɛ kɛ. Luni ɣɔn te mɛ lia̱a̱ bi rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ köpɛ gua̱a̱ wä mɔ bikɛ nɛy ti wä wä. Bi wä li̱w ni tɛ̈t ɛlɔ̱ŋ kɛ Murleni kɛ gaat bär. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ ba nyɔk lär jɛ Akobo. Kä ŋäc yɛn ɛ bä ba cup kä yɛ. Ruac in lat kɛ kɛn ciek kɛ mɔŋ ɛn ɣöö kɔn ɛ te bär tekɛ jɔɔdiɛn. Kä te nɛy kui̱dädiɛn ɛmɛ a thuɔ̱ɔ̱. Cuarɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ la duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ jɔkduɔ̱n ɛ te gaat tekɛ thi̱n cuarɛ jɛ päl. Ala bär ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö cikɛ nɛy ti la tɛ̈r kä ko̱r. Niɛm mi tekɛ ŋuan nan ala ɣöö tekɛ kɛɛl kɛ yɛ cikɛ ji̱ ko̱r. Lakin bär ca kä wamɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Jiökɛ kɛ tɛk kɛ dhorkun ca naŋ mëëdan kɛ dhor te rɔ bakɛ luɔc yɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bakɛ kulɛ bi thuc ciɛ mëë ca kɛ nɛ cɛ ŋädan kä köpɛ. Ci nɛ ci ŋuan kɛn ca rɔ̱diɛn bɛl kɛ lia̱a̱dan kɛ ɣöö kɛn kui̱c kɛn min tɛɛr kɛn kɛ Nuääri. Kui̱c kɛn min tɛɛr kɛn. But kɛ ɣöö ca kä tha̱a̱ny ɛ gaatkiɛn da̱ŋ diɔ̱k ŋuan ti rɛy kumɛ Jinub Sudan. Ca kä moc kɛ meny tämɛ la ɣöö kɛn puc ba ɣän buc ba lät kä ba lät kä cap. Duŋ rɔ cɛ bi lɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ cäŋ. Ŋa̱c ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ cäŋ. Kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ tin kɔn ɛ ca ɣɔaa gua̱a̱th ca kɛ ɣɔaa thi̱n tɔ̱. Ŋa̱c ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ cäŋ. Yɛn nɛy ti kɔn te piny ta̱yɛ jiɛn ɛ gua̱thnikun diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n. Ɛ jɛn ca bi naan te thi̱n ɛn ɛmɔ. So ti̱ti̱ kɛn ɛ kɔn ɛ luɔ̱c ɛ jɔw min di̱t ɛ jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ käm ni mi kap kɛn ɛ naath. Pla ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn kɛn nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ te jiɛn ɛ kɔn diaal mi ti kɛ gat mi ca yiɛn mi te duer mi tɔɔn mi ca la̱t. Mi dɔ̱ŋ ca kum ni jɛ kɛ päth kä ci jiɛn wɛ kɔɔr. Mɔ Kuoth dee jɛ wä gaŋ a bɛ luny jɛ wä, okay, kä biɛ nyɔk kɛ ni. Kä mi wɛ wä kään ala wä jɛn puɔ̱nydɛ ba wä nä, okay. Ŋäcni ɛ gɔaa wä ca gat wä ca näk ɛ Salva gɔ̱r ɛ wi̱i̱ Salva. An nɛ mɛ bä ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ci wä guiy jɛ kä nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ human rights ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ji̱ ko̱r nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ thil jiɛn ca ka ka̱m kɛ raar kɛ ko̱r mi la ko̱r wei. La luɔ̱ny kɛ kä mi tɛk kɛ wei dɔ̱diɛn mi ci na kulɛ ma ba kulɛ lo̱k ɣöö ba nɛɛkun diaal ɛ kɔn la ma buuthni ba kɛ ben ɛ ji̱ wei dɔ̱diɛn. An la luɔ̱ny kɛ ni kɛ bɛ ca la luɔ̱ny kɛ ni kɛ ɣöö kɛ ni kɛ wä ko̱r. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kiɛth ni ti wa kɛn pa̱nykiɛn kua pa̱ny ni kɛ ko̱r tiɛm mi jiɛm a ca la dɛ kɛn. So wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit go̱o̱r ni jɛ ɣöö South Sudan bɛ destroy. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi lɛ rɔɔdɛ mi ci wä guiy jɛ kä human rights ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ at all. Ɛn ɣöö dee ji̱ thil jiɛn dee kä ka̱m raar wä kɛ nyieeny kɛ ciɛ manikiɛ. Ɛn ni mi tɛk kɛ wec dɔ̱diɛn mi ci kɔn kulɛ ma mi tɛk wec dɔ̱diɛn mi ci dhɔran ni Jinub Sudan cɛ ma kä tiamɛ dee. La kap kɛ cap kɛ buɔ̱m kä ba ji̱ thil jiɛn ba kä lo̱c. Ɛn tämɛ nɛy tin kɔn ca kuɔm lia̱a̱ i̱ wa kua kɛ lɛ päl nɛy tin kɔn kan kuɔm lia̱a̱ i̱ naŋ kɛ kä ko̱o̱r. Mi cia kulɛ wee guiy yɛn ɛ nɔmɔ. A ta̱a̱ ram mi go̱o̱ri jɛ wee bɛ wei bɛ ŋa̱r ŋa̱r duŋ ni ɣöö kuɛl a guakä kɔn Jinubin. Ɛ jɛn banɛ kulɛ nen ɔ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi thilɛ nɛy ti tɔ kɔɔrɛ ti jiök kɛ jɛ mi lɛ dee yiëë cuɔ̱ɔ̱ŋ a cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ruaadɛn Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ciɛ mani. Ci lia̱a̱ nan tekɛ Jinub cɛ dee di̱t kɛn di̱t ɛmɔ. Ɛ lia̱a̱n tämɛ bɛ ciɛ tɛ thok duël kɛl mi cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mi lo̱kɛ. Kä tämɛ bɛ nɛy diaal bɛ kä dal ɛmɔ ni tha̱a̱ŋ Jinubin ɛ kɔ̱kiɛn. Ko kä gaat diaal kɔn te kä ci jiɛn ri̱wdiɛn diaal cikɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. Te gaat Jinubin diaal tekɛ thi̱n amäni ɛn gaat ja̱a̱n kiɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ram mi lɔr jɔkdɛ thilɛ randɛ mi te kä kumɛ ba yi̱k naŋ ko̱r kä ba wänä. A wanɛ ba kään ci man kɛn gua̱n bɛ ba gaak. Kɛ ɣöö keth ɛnɛn dɔ̱ŋ dee gatdɛ dee naŋ ko̱r kɛ jɛ ciɛ wa jɛ lɛl kɛ jɛ ciɛ keth mi dɔ̱ŋ mi dee gatdiɛn nɛ mi tɛk kä sijil. Dɔ̱ŋ dee nyɔk kɛ luny kɛ. A kɛl mi gɔaa mi nyuɔth kumɛ min te kä Salva Kiir Mayardit ɣöö kumɛ mi thuuk ni kɔn diaal kɔn Jinubin. Ba lat ɛ kɛn ciɛ jɛn pa̱ny kɛ lat kɛ jɛ kɛn ɛn ɛmɛn tämɛ. Ɛ duŋ kä wä tɛk kɛ thuk duël kɛl mi jiääk mi lar kɛ bi jiɛɛn. But bɛ rɔ nyɔk kɛ luny kɛ. Nɛmɛ jɛ ruac nööŋä ciɛk kä kɔn nɛy ti naath luɔ̱c ni jɛ yɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ kä Ruth Nyalel ciɛ ci nɛy tin kɔn liŋ kɛ thok nɛy ti göl ci liŋ kä Ruth Nyalel. Ba bi nyɔk ni cɛ kɛ luɔ̱c kɔn ɣöö gaat kɔn ti te kä sijin. Ka nyɔk amä kap kɛnɛ. Jɛn jɔw mi ciɛk kɛ ɣöö nɔ ba pek thi̱n nɔnɔ ciɛk. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ duŋ contribution ni dan lät kɔn ɛ contribution mi lät kɔn ɛ gua̱thni diaal kɔn lät kɔn thi̱n. Ma cual kɛ yɛ mɛ wi̱i̱ni kɔn diaal ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱r röök. Ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ röök. Mi ti kɛ platform mi ciɛ kɛ mɛ ta̱a̱mɛ täämɛ ci bi biɛt ɛ bɛ kään ci lät kɛ nɛɛku. Bi mäniku bikɛ cɔl ko̱ mɛ tɔɔdɛ bi jiɛ wä bɛ rɛ mat mɛ tɔɔdɛ bä jiɛ. Bɛ rɛ mat mɛ tɔɔdɛ ba jiɛ kuäär lɔɔkä mɛ tekä US kä jɛn bɛ rɛ mat mɛ tɔɔdɛ ba jiɛ kuäär lɔɔkä mɛ tekä Canada. Bɛ rɛ mat mɛ tɔɔdɛ ba jiɛ kuäär lɔɔkä mɛ tekä UK. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö ti kɛ mäthdu mi dee kään ci rɔ liŋ kɛ kuäär lɔɔkä nɔmɔ. Kä ti kɛ mäthdu. Kä tɛkɛ ram mi thiak mi nan mi ci kuäär lɔɔkä nɔmɔ cɛ dee ŋa̱l cop. So ro̱o̱n ɛ contribution kɛ kui̱ gan kɔn tin cuc. Pla ɣöö duɔ̱ɔ̱r jɛ man bɛɛkɛ di̱tdɛ. Kä duɔ̱ɔ̱r mi di̱tdɛ gɔaa bɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan moc kɛn i̱ ti ba car ba kuayɛ kɛn. Ɛ car a kuay kɛ köö bi gaat kɔn kulɛ jal gua̱th mi thilɛ kui̱di bikɛ lɛ yal. Kɛ ɣöö ca ko̱r mäcni kɛn ɛ kui̱ ciön ikiɛn car ba matdɛ kɛn kɔn kuay nɛ car kɔn manɛ dapä. Jal nɛ kɛ tɔɔc ti ba la̱th rɛy jiɛn mi kiɛn kɛ ɣöö mi wä raan ruëë wänä bɛ thok dɛ bɛ moc kɛ tɔɔc. Tɛkɛ gat kɛl mi ci ŋänä kɛ tök panä jɛ. Ɛn ko̱r kööbä nɔmɔ. Mëë cikɛ ku luny jɛ kukɛ kiet kukɛ kiet ca ŋä ku yɔ̱t telephone ɛ kɛn kɛn ŋuan kɛ. Kɛ kua̱r ca bam ninɛ ca ŋä yɔ̱t ɛ kä kɛn. Ca ŋä jiɔ nyan dɔw ci nɛy luny jɛ wä ki tha̱a̱ŋ kɛ wä duɔth cä kɛ jiɔ ɛ kɛn. Ca ŋä jiɔ nyan maar min jak nɛy kɛ wä bakɛ ja̱a̱ŋ juɔc ɛ walɛ ɛ ɣöö kɔn ci nɛy ja̱a̱ŋ ka̱c ki̱th. Cä kɛ thiec kä leŋ wä mi cɔal ɛ ka̱c ki̱th ca ŋä jiɔ ku ta̱a̱dɛ pa̱a̱r. Ci nɛy ja̱a̱ŋ ka̱c ki̱th ca ŋä jiɔ kɛn ci nɛy ja̱a̱ŋ ka̱c ki̱th. Mëë wa̱cɛ wä naŋ ɛ riet ɛmɔ mëë wa̱cɛ wä guiy ɛ bär cua tök cua ɛ dɔl. Cä kɛ jiɔ yɛn cu yɛn ki̱th kac kä wä yɛn mi nyiee yɛn kɛ na ca ŋä jiɔ nyamaar kä ni jiɛɛr kɔn yɛn la nɛ wä duany ni jɛn ja̱ŋ. Biɛ ku lɔ bar piny kam ciöniku. Ɛ luni ɣöö jɛn gat mi bum puɔ̱nydɛ. Ni kä ji̱n man gat mi ci gat ciɛ dap. Mi ci gat ciɛ moc kɛ kuän mi ciɛ riäŋ. Cieŋ li̱w kɛ buɔth ci buɔth ya näk. Ji̱n man gatdä mi ci gua̱n gatdä kɛnɛ gat mi ci kɛ nɛn dual kɛ tök kɛ kɛn köö cikɛ ria̱ŋ cieŋ li̱w kɛ buɔth. Ci buɔth cɛ yɛn näk. Lakin mi ci cop kä cɔwdu kɛnɛ gatdu kä ciek. Mi ci cop kä cɔwdu kɛnɛ gatdu la da̱a̱ tiɛmɛ ji̱. Jɛn la lar kɛ ɣöö la kɔn yɔ̱cni ciek. Ciɛ buɔth kɛ ɣöö ba kɔn yɔ̱cni jɛ kɛ ɣöö kɔc puɔ̱nydɛ. Ɛ ɣöö jɛn man kuanɛ kɔn manɛ dapä diaal janɛ kɔr gan kɔn lanɛ contribution. Mi tɛkɛ gua̱a̱th mi ci rɔɔdu mat thi̱n ciek ɛmɛ latkɛ kä nɛy diaal ɛ kɔn latkɛ latdɛ kɛn. Kɔn ma nuäärä tɛkɛ mama mual diaal jaathin tɛ thul. Kɛnɛ nɛɛkɛ diaal ɛ kɔn ɛ cɛ cɔl kɛɛl mi wä mama mual diaal wä ben kä ji̱ ben i̱ jiök ɣöö ŋun duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ gan kɔn ɛ kɔn te piny ɛn tämɛ tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t pɛthni. Mi ti kɛ $5 wa tekɛ $5 bikɛ la tɛɛt $10 kä Africa ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ yio̱w ti ŋuan. Luaŋkɛ buɔ̱t kɛ yiɛn ɛ kɛn kä luaŋkɛ wäl kɛ ko̱o̱k mi la rip kɛɛl. Ciɛ jɛn. Lakin la kɔn a gäi la kɔn a wä go̱r kur kä nɛmɛ cɛ kur bäl a lar yɛn i̱ ciaŋ yɛn ciɛ mar diaal nɛmɛ cɛ kur bäl. Ci kɔn kur bi luäŋ kɛ mi jiäk kɔn kɛ rɛy bili diaal a ti te kɔn thi̱n ko̱ tɛt te kɔ̱kiɛn bɛ ti tɔ̱a̱c kɛn kɛ. Ti ba kɔn puɔth ɛ kɛn bä ko̱ ji̱n bi wä wi̱c carɛ kɛ gaat kɛ tin wä wi̱c carɛ bä ŋot ɛ cil ci na bi luäŋ kɛ luäŋ. Te kɔn kɛ bili ti kɔn nyuur kɔn rɛydiɛn. Plus ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti kɔn ti piny bä rɔm kɔn kɛ. Tëëkɛ ti ŋuan lät kɔn kɛ mi ci $5 du ci jal lät kä thunduk. Ciɛ yuɔr piny ɛ te rɔk ca mat $5 ram dɔ̱diɛn. Thia̱kɛ lo̱ŋ ɛ ɣöö jɛn denɛ jɛ la lɛn nɛ wup kä kɛɛl kɛ kɔn mi cɛ tekɛ gua̱a̱mɛ ca na mɔl ɛ piny. Ca wal jiɛ wup ca kɛ nööŋ kɛ mi nä kɔn ɛ duŋ wal. Ca wal jiɛ wup kä ta̱a̱ jiɛɛr tin kɔn ɛ ci wä dhɔran dhɔran ca kɔn kä ɛ ta̱a̱ jiɛɛr. Nɛy diaal tin kɔn ɛ la ta̱a̱ jiɛɛr tin kɔakɛ nyin kɛn ɛ kɛn ɛ yio̱w ca dhɔran ko̱ŋ ko̱ŋ kä kɛn. Cikɛ jiɛɛn wi̱i̱ni ti gööl ɛn ram mi tekɛ license cɛ jiɛɛn. Cɛ wä rɛy dhɔran ko ɛn gua̱a̱m mi tekɛ ko̱r ɛ jɛn gua̱a̱m mi tekɛ mi̱eth kä business. Kɛn business ni diaal tekɛ kɛ kuakiɛn ti tekɛ kɛ ɛ jɛn kunɛ yɛ la jiök ŋɔn ɛ yio̱w. Ciɛ wä tɛ gua̱a̱m mi kap kɔn nɛ kɔn thi̱n go̱lä. Ni rɛy muɔ̱ɔ̱ndan tha̱ri jiɛɛn kɔn ɛ kɔn ruɔmkɛ kɛ thi̱n ko̱r ti kɔn ɛ kɔn dɔktor tɛ gaat i̱ gɔ̱a̱r. La wa kɔn ɛ jɛn wäl ŋa̱ckɛ jɛ wäl ɛmɛ wäl mi dee riɛm ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi luny gat ɛlɔ̱ŋ. Ba ŋa̱c i̱ ɣöö wäl ɛmɛ wäl mi dee riɛm kap cuɔ̱ŋ mi canɛ kɛ kɔp piny ɛ wal kɔn la kap kɛ riɛm cuɔ̱ŋ. Mi ci ka bä dee lia̱a̱ nan ɛn bä ram mi bä bɛ li̱w. Kɛ buɔ̱t derɛ ŋuɔ. Ɛ jɛn ɛ lät kɔn ɛn amɔ yɛn ciɛ marä kɔ diaal. So cuɔmä kɔn kɛ riet ɛmɛ ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn tekɛ platform ni naŋ nɛ jɛ raar kɛ rɔ kɛɛl ɛ la lat. An mi wa ji̱ wä mam piny ji̱ ram ɛ pan ɛ ca kɔn jiö pan cu ja guiy yi̱k ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ram ɔ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni na ciɛ cuël ni na. Ɛ jɛ lat ɛn amɔ. Ɛ jɛ lat ɛn amɔ kä kɔn ce̱tkɛ mi lät kɔn. Ciɛ jɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ ciöt nɛy thi̱n kɔn nɛy diaal ɛ kɔn tekɛ platform ni kɛ luäk nɛɛni kɔn. Ɛ jɛn dɔ̱ ma idu. So jɛn ɛ jɛ riɛpdu ala wälu min jiɛc ni naath. Ŋäni luɔr nɛnɛ kɔn rɛy dhɔran kä dhɔr mi cɔal kä Akobo Tiɛgol. Gaat kɔn in kɔn a tekɛ buɔt cuc kɛ lɔŋ. Cuc kɛ lɔŋ kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Cuc kɛ kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t mi ci ma cuɔ̱c mi duŋ ti̱i̱t. Kɛ gua̱th diaal ɛn te mɛ min ci lɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ bɛ ci duŋ kua̱n rɔɔdɛ nyɔk kɛ mat thi̱n. Yɛ nuääri ci duŋ kua̱n ci rɔ nyɔk kɛ mat thi̱n. Mëëdan Akobo Tiɛgol mi wä kɛ thi̱n tëëkɛ ti ja̱a̱r tekɛ thuuknikiɛn ti ca ji̱ thi̱n. Kɛnɛ ti tɔ̱ kɛnɛ ti tekɛ kuändiɛn mi la kɔak kɛ kɛn. Ban mëë ci na wä wä ca kuän nɛ dan ni tekɛ wanɛ mɔ ca tiam. An tämɛ cieŋ te raan kɛ rial lɛ kɛl mi tekɛ jɛ. La go̱rɛ jɛ bi na wä ni kä Matar. Ciɛ dɔ̱ŋ bi na wä ni kä Gambɛla ba kuän ba kulɛ wä gɔ̱r. Ɛn nɛy ti kɔn wëë bi ŋuɔ̱t bä still ban duɔ̱ɔ̱m bä ca ŋa̱r ŋa̱r bä kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Dup di ciɛw ciɛw kɛ kɛn kɔn kualɛ luɔ̱n nɛ kɔn kɛ kuän. A kɛl bä mi bec bä nɔmɔ. So ŋä lar yɛn ɛmɛ kɛ kui̱ lat nan te kɔn thi̱n ɛ ɣöö la pɛthnɛ. Guel na kua̱r te kɔn ɛ cɔal kɛ kua̱r Nuer community kɛ Nuer community ja lat ɛlɔ̱ŋ gua̱thni diaal kɔn te thi̱n. Gua̱du mi ti thi̱n mi tëë kɛ raan Nuer community mi ci jiök go̱o̱rä contribution du biɛ ŋä la thobi. Ɛ ti du la pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn. Ɛn kuäär nan cia kulɛ kuany kɛ ɣöö jɛn ba kɔn lätdä kä mi wä kään ci kɔn la cop thim bɛ luäŋ kɛ lät kä nɛ kɔn. Nuer community lätdɛ ɛlɔ̱ŋ kä kua̱r bär ti la kua̱r state ni ciɛ kɛ, especially nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ kua̱r counties ti la nyi lɔɔkä. Let's say MBA state tɛkɛ kua̱rkɛ kä US, tɛkɛ kua̱rkɛ kä Canada, kä tɛkɛ kua̱rkɛ kä Australia. Kɛ nɛy ti diaal tɔ̱ bä mi ci raan ben kä ji̱ ci jiök ɣöö tɛm mi go̱o̱rä biɛ kam jɛ. Inɔ bä mi tɛkɛ ram mi tɛkɛ platform mi ŋääthi. Ciɛ mɛ te nɛy yɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti bä dit raan kam duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bɛ cop kä nɛ kɔn. Dit yɛ kam jɛ dit yɛ jiök ŋa̱k go̱o̱rä ɣöö bi nɛmɛ ba wuɔk kɛ gua̱a̱mɛni. Ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱o̱rä ba lar kɛ kui̱ latdan ɛlɔ̱ŋ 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 gaat kɔn kɔn ca kɔn mɛ proud. Luanä kɛ. Luanä kɛ kɛ wal tin kɔn tin ba buɔ̱ɔ̱tkiɛn kulɛ wä jakä ɣöö bikɛ gɔw. So kɛ kɛn kɔn dee tin dee riet dee pek thin. Luɔ̱nyɛ jɔk gua̱a̱ mɛ kuɛn ɛ damandan ni Doctor Kukuony, malɛ dear brother Kukuony Dor Jiet. Malɛ ji̱n ɛ thin wut ciem bi nyal mal mɛ gɔaa lɔ̱ŋ lɔ ɛ tɛth kɛ nɛn du dear brother cɛ yɛn nɛn mɛ nan cieŋ ɛ nɛr. Ya ci nɛr bä kɛ malɛ mɛ gɔaa ma ji̱ dear brother. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn bä pek thin nɛ kä diaal tin kɔn ci ben gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn jɔw nan ɛ ben ŋäraar ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö gaat kɔn tekɛ si jɛn ka kap kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit. Kä ko̱r nan a ci nyieny kä kɛ kä dhɔr mi cɔal kɛ kä Greater Pibor. Ja gak kɛ nɛn ɛ kiɛn kɔn lakin cɛ nyieny ɛ ko̱r. Nyieny ɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛn gaat kɔn ɛ cɔal kɛ gaat ja̱a̱ni ruany kɛ rɔ̱diɛn. Jiök kɛ jiök la jiök ja̱ŋ ja̱ŋ ɛ ɣöö wänɛ mɔ tɛ lia̱a̱ ci na bo̱o̱thi. Kɛn ɛn kuäärɛ kuääriɛn kɛ kɛn kɔn ɛn te rɛy kuäärä. Ca rɔ kulɛ jiɛl ɛ ɣöö kuar la wa thaak kɛ gaat Jinubin kɔ̱kiɛn. Kä nɛy ti kɔn cɔal i̱ Murlin lany kɔn pɛl ɛ kɛn. Lany kɛ kɔn kɛ pɛl ɛ kɛn kɔn Jinubin. Nɛy ti kɔn cɔal i̱ Murlin ci nɛy la rɛw rɛw. So mi ci Murlin kɛ guiy gɔaa ca wee gaat in ti ca gär kä nhial i̱ lëëd ti. Ɛ kɛn i̱ ba kulɛ wä ni nɛy lɔw. Ŋäc kɛn lɔw gɔaa Murlin. Thilɛ Murlin mi kui̱ lɔa. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Murlin mi la wa tɛn i̱ ŋäc kɛ rɔ̱diɛn i̱ da̱r wä ti lɔw. Kɛn Murlin ŋäc kɛ rɔ̱diɛn lɔ̱ŋ. Mi ca guiy ɛ kɛn wa na tuɔ̱ny tuaar kɛn i̱ yan i̱ bɛ tuɔ̱ny tuaar cia bä cieŋ rɛy dhuaara. Cia ni bɛ nyɔk kɛ nöŋ cieŋ ɛ panɛ ca wä ŋa̱c ɛ lɔw wä tɛk kɛ Murlin i̱ wä. Cia ni bɛ tuɔ̱ny tuaar bia dun a kuliŋ ca kä riay ɛ kɛn. Ca kä riay ɛ kɛn ja gak kɛn ɛ kɛn ji̱ ji̱ bat ɛ thuɔ̱. Ɛ wä tɛk mi tɔn mi ci rɔ lät kä kɛ bä rɔ riam kä ruaadɛ wi̱ni mi ciɛ la da̱a̱n. Riam a rɔɔdɛ kä ruaadɛ thɔŋ mi. So ŋän bä rɔɔdɛ ga̱a̱r raan ni diaal kɔn i̱ ciaŋ kui̱ thank for watching lɔcdɛ tɛɛr gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. An tɛɛr lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ support lät yɛn kɛ kui̱ nɛn kɔn. Kuoth malä tɛ kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ te dun bɛ jɛ rɛp. Nɛr yɛn diaal ɛ pär gua̱n diaal kɔn ku yɛn thi̱n bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raan kä ban lɛ ji̱. Mi wee te mi wä bä raar i̱ yɔ nyɔk kä din diaal kɔ̱kiɛn, okay. I'm here for you, bä luny jɔk bä yɛ bä nyɔk kɛ mi lar yɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Bye for now.